I fer mwan en tre gran plezir pour akeyir ou pour nou bann nouvel sport. Byenveni pour swiv. Nou vwar volleyball pour konmanse, kot se lekip Neo Boys ki pou zwenn lekip Premium Spikers dan final Lakoup Land Marine. Neo Boys ti fer viktwar 3 set lo 0 lo La Digue dan zot match semifinal Sanmdi. Apre fer tonbe Beau Vallon dan zot match kar final semenn pase, en lekip Neo Boys ranpli ek lenerzi ti fas a lekip La Digue. Pour Neo Boys, ki'n perdi sans ranport tit lig sa sezon avek Premium Spikers, ti'n byensir viz lo en nouvo target, ranport Lakoup Land Marine. Deza la, zot ti'n kree zot sans apre fer tonbe Beau Vallon, lot letap sete dan semifinal e byensir asir en plas dan final. E lot kote, La Digue ti'n prezant selman avek sis zwer. Deza, Neo Boys ti sa lekip favori pour sa semifinal. Toudmenm, sa lekip La Digue pa ti fer fasil pour Neo Boys, zot ti konmans lo bann bon servis e reisi fer 3 pwen lekar. Me Neo Boys ki ti anvi sa match a tou pri, ti regroupe e deswit enpoz zot kalite zwe lo La Digue. Neo Boys, atraver bann zwer parey Leroy Elizabeth, Jean-Paul Mely e lezot, ti pe travay byen lo net dan latak osi byen ki dan blok. Me La Digue osi, menm ek selman sis zwer, zot ti pe debrouye, anpes boul tonm dan zot kare e a plizyer fwa rann lavi Neo Boys en pti pe difisil. Skor ti detanzantan reste sere ant sa de lekip. Ti en premye set kot malgre bann zwe pran rann, Neo Boys ti fer lesansyel. La zot ti servi zwer atakan nimero 11 ki ti pe servi byen son lanmen gos pour fer konte latak pour Neo Boys. Zot ale pour ganny sa premye set lo skor 25-19. Dan dezyenm set, ti en Neo Boys ki ti'n pli determinen, parski la zot ti met bokou plis presyon lo servis, touzour Leroy Elizabeth ti pe fer byen, ek larantre Jean-Philippe Vidot dan rapid ki ti pe fors son atak dan blok La Digue. Neo Boys la ti pe fer latak partou kote, letan ki setter i fer byen pour partaz boul, menm zwe backcourt. Neo Boys i reste touzour konsistan, menm par ler dan rar La Digue ti esey konplik keksoz. Me zot reste touzour for dan servis e latak efikas, donk zot osi ranport sa dezyenm set lo skor 25-17. Ti pwen trwazyenm set kot byensir Neo Boys ti anvi fer fini sa match e asir zot plas dan final. Deza lafatig ti'n konmans montre dan kan zot oponan, e parey sa de lezot set oparavan, La Digue i perdi en pti pe dan zot kalite zwe, zot les Neo Boys enpoz zot zwe konfortableman. Pour sa lekip Neo Boys, zot ti'n preski dir asir plas dan final parski La Digue ti'n sirman tonm en pti pe la dan sa trwazyenm set. Neo Boys i ranport sa set, donk zot fer viktwar 3 set 0 lo La Digue. Zot byensir boukte zot plas pour final, kot zot pou zwenn lekip Premium Spikers. Kestyon i si sa zenn lekip Neo Boys in kapab fer tonbe en zean parey Beau Vallon, eski se zot ki pou anpes Premium Spikers fer en double sa sezon? Byensir sa i reste pour vwar dan sa final Lakoup Land Marine ant Neo Boys e Premium Spikers. Performans ozordi, mon war ki petet i pa lo sa nivo ki mon ti a voudre. Me selman nou'n arive fer viktwar, i annan en ta travay pour nou fer, pour nou remet ansanm ankor, pour nou kapab zwe kont en oponan en pe pli for. Parey nou war La Digue i dan en pe difikilte, i annan zis sis zwer. Selman mon kontan zot in desann, zot in partisipe, sa sportsmanship konmsi, mon apresye. I en tim parey Spikers, i en tim ki vreman, mon war zot ansanm, i annan bokou leksperyans. E si nou pe mazin vin donn zot en bon challenge oubyen en bon game, fodre nou travay bokou pli for lo nou servis, fodre nou pli serye. Apre si nou aziste en pe dan nou blok, mon krwar petet nou ava kapab donn en bon performans kont Spikers, oubyen esey donn en bon performans kont Spikers. Lot konpetisyon i demare lo kalandriye Federasyon Volleyball, e sa se Lakoup Federasyon. Zisteman, dan bann premye match ozordi, Asou Boys i fer viktwar 3 set lo 2 lo Airwaves, tandis ki Mont Fleuri i bat Saint Michel Sisters 3 set lo 1. Dan konpetisyon lapes, apard trofe pour bann meyer parmi meyer dan konpetisyon La Digue Offshore Fishing Tournament, ti annan pri pour kategori lapes laliny trennen e pour lapes dan fon. Pli gro barracuda ki ti ganny krose ti pez 20.84 kilo par lekip 9G. Congratulations, team 9G, your winners for barracuda. Lekip Danzil ti ranport pri pour pli gro bonit ki ti pez 6.10 kilo. It goes back to Brahman. Team Ocean Pearl, zot ti kros pli gro dorad avek en lapeze 7.09 kilo. Bato Island Star ti kros pli gro kingfish ki ti pez 13.56 kilo. Tandis ki lekip Ocean Pearl, zot ti lapes e larg plis marlin, sa menm lekip ti anmenn pli gro galate ki ti pez 3.53 kilo. Okay, moving on to the best billfish release team. We have a three-way tie with your runner-up with 300 points. Your runners-up for billfish release are Team Danzil, Team Ocean Pearl, and Team 9G. Your winner with 600 points, six sailfish release, is Team Suleiman. Ti annan de diferan kalite ton dan sa konpetisyon. Pli gro ton ledan se lekip 9G ki ti ranporte, enn ki ti pez 36.67 kilo. Tandis ki bato Fins, zot ti anmenn pli gro ton zonn ki ti pez 21.99 kilo. Congratulations, Team Fins. Nou vwar foutbol aprezan dan match Lig dezyenm divizyon ki'n zwe en pe letan pase, Real Maldives in bat Saint Francis 5 gol lo 1. E an se moman, Mont Fleuri pe zwe kont Anse Royale. Tandis ki dan match trwazyenm divizyon, Bel Air in bat Mont Buxton Vétéran 2 lo 1. Aksyon foutbol pou kontinyen demen avek match Lig SEPL pour bann lekip premye divizyon, 5 er edmi Stad Linite, Victoria City pou zwe kont Au Cap. Match ant de lekip ki pe okip le de dernyen pozisyon lo klasman. Se la ki nou termin Nouvelle Sports pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.